Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Kontraban, luku den drompu di mu meki sma kon ini wi kondre moro bun, feti kontrari terorisme, meki moro safety de, ala den sani disi mu kon psa moro bun a tapu wi Johan Adolf Pengel Oppolani presi. Dati ede meki tapu 19 fu oktober di psa de, da presidenti Chandrika Persat Santokhi poti wan wrokogrupu, wan platform so bun fu meki ala den sani disi kon moro bun, luku san e psa. A platform disi sa kisi wan pisten fu 12 mun fu seti ala den tori disi, so meki un kan taki un abi 100 prosenti safety na tapu wi Johan Adolf Pengel Oppolani pe. Sranan e kisi kraka fu wan bigi grontapu orga fu di Sranan wani du ala sani fu poti a tapu papira san wi o du te wi e taki abra a kenki fu a weer, klimaatsverandering so bun. A orga disi den kari Coalition for Rainforest Nations. Kevin Conrad di na bigi scoop fu a orga di un kari a fesi taki den kan yepi Sranan seti den papira disi, so meki Sranan kan kisi san wi e kari carbonkrediet, èn nanga a carbonkrediet disi dan Sranan kan meki moni. Nanga den moni disi dan sma di de e prani ini buskondre nanga ala den dorpu kan kisi moro kraka. Ministri Albert Ramdin taki yepi libisma a grontapu na wan sani di Sranan sa mus fu du, bika na dati e psa kba na ini diplomatiki tori. A e sorgu tu tak' tra kondre e abi respeki gi yu. A e sorgu tu tak' yu e sori tak' yu no wani teki wan, ma yu wani gi yepi tu pe yu kan. Na so ministri Albert Ramdin fu dorosei a fersi tyaka fesi na ini bigi oso fu kondre a tapu 17 fu oktober di didon na wi baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.